Kako biste radili reiki, potrebno je otvoriti, zamoliti i zatvoriti, zahvaliti se reiki. Vrlo često čujem u zadnje vrijeme da ljudi čak nisu naučili niti kako se otvara i zatvara reiki. Zbog čega u principu otvaranje i zatvaranje reiki? Reiki otvaramo i zatvaramo kako bismo definirali vrijeme i prostor u kojem mi tretiramo reiki. Zašto? Iz vrlo jednostavnog razloga. Ako reiki nećemo definirati, tada će on ići svaki put kada osjetimo potrebu da nekome treba pomoći. Nije loše pomagati, ali ako ste vi u situaciji, posao ili nekakva delikatna situacija gdje ne možete si dopustiti da u tom trenutku budete vi pod utjecajem reikija, možda vozite, onda u tim trenucima reiki vama postaje jedan mali, ajmo reći neugodni dio koji se može sanirati samim time ako naučite otvarati i zatvarati reiki. Reiki se otvara na vrlo jednostavan način. Stavite ruke na srce i zamolite reiki da poteče. Da li svojim riječima, u mojoj školi postoji određeni način kako se otvara reiki. Zamolba određenih majstora, anđela i arkanđela koji su zna sa svakom reiki tretmanu. To nije neophodno, to nije niti toliko potrebno, ali svi oni koje zamolite da budu u tom tretmanu sa vama, svi oni će vam pomagati da taj tretman odradite što kvalitetnije, što bolje. I vaši duhovni reiki vodiči ili anđeli, arkanđeli, ili neko ko je vama veliki uzor u vašem životu. Postoje ljudi koji u otvaranju prizivaju dijelove svoje religije, dakle Isusa, Mariju, Budu, Allah, nebitno. Reiki nije vezano za religiju, ali možete kroz reiki tretman prizvati sve one koji vam znači i koji svojim djelovanjem imaju određen utjecaj na vas. Reiki kad zatvaramo ga na ovaj način, stavljamo ruke na srce u slovu T i zahvalimo se svaki put na primanju tretmana. Postoje načini kako djeca otvaraju. Otvaram reiki i riječima zatvaram reiki da zatvaraju. No nemojmo biti lijeni, ovo je način na koji se djeca zbog njihove dobi olakšava da otvore svoj reiki. I zbog njihovog nerazumijevanja ili poimanja nekakvih zaštitnika u životu ili dodatne pomoći, njih ne uvlačimo, to jest njih ne forsiramo da koriste određene strukture kako odrasle otvaraju i zatvaraju reiki. Postoje isto tako načini koji sam čuo da ljudi otvaraju reiki sa ljubav, svjetlost i energija. Po meni je to dosta nedefinirano. Iz jednog razloga neko ljubav, svjetlost, energije koristi kao pozdrav, neko koristi kao blagoslov, nekog da otvori reiki s tim. Međutim, moramo znati da reiki pokrene se u onom trenutku kad mi pomislimo. Dakle, i sve ovo što smo nabrajali, i kratki, i duži, i ovaj ljubav, svjetlost, energije, način, jesu ispravni. Međutim, zašto ne odraditi nešto kako spada? Zašto ne povećati maksimalnu učinkovitost rada reikijem ako je to moguće? Definirajte otvaranje i zatvaranje. Prvo, da znate kad radite tretman. Nadalje, vrlo je bitno da na kraju tretmana se zahvalite. To je navika koju implementiramo u naš život da budemo zahvalni. Zahvalni na tretman, što smo mogli biti kanali odraditi taj tretman. Zahvalni svima koji nam pomažu u životu. U trenutku tretmana to mogu biti naši vodiči, anđeli, arkanđeli. Ali isto tako to je navika koja nam ostaje u životu. Da budemo i živimo kroz zahvalnost. Reiki nas uči na početku zamoliti, na kraju se zahvaliti. Osnove našeg životnog odgoja. Kao tako, reikisti nauče zahvalnost i vrijednost zahvalnosti u životu i kao takvi zahvalni imaju velike mogućnosti u životu ostvariti sve ono čemu streme i što žele. Dešavaju se ponekad situacije da radite reiki tretman i da vas on uspava. Primjerice, na srčanoj čakri znamo se tako lijepo sjećati da znamo zaspati. Nakon toga probudimo se ujutro i mnogi mi se javljaju s grižnom savjesti da šta se dešava, joj, zaspao sam tijekom tretmana. Kažem vam, nemojte se brinuti. Prvo, reiki je inteligentna energija koju će teći za vas u onoj mjeri koliko je to vama prihvatljivo i potrebno. Dakle, ako je to nekakvih 10 minuta nakon što ste vi zaspali i ako je to vama dovoljno, reiki će prestati teći. Druga stvar, za prve stupnjeve reikija morate znati da reiki, kaže se ruke na tijelo, reiki na tijelo, ruke s tijela, reiki s tijela. Dakle, u onom trenutku kad vi
se okrenete možda u snu ili maknete ruke sa svog tijela, reiki će prestati teći. Što onda ništa se loše neće desiti. Postoji vjerojatno razlog zašto ste u ovom tretmanu zaspali. Ja vas ohrabrim samo da ujutro se zahvalite kad se sjetite da ste zaspali, da se zahvalite na tom reiki tretmanu, da popijete čašu vode, uzemljite se s rukama na zid na način kao što smo vas učili i sve u redu bez ikakvog problema.